Isai bung 61. Hotkhiakna thuthak kipahhuai. Liangvaite kianga tanchin hoih gen dinga Toupan thau a hon nilh ziakin ka tungah Toupa Pathian kha a om. Aman lungtang khasiate tuam ding, salte kianga pawtna thu leh saltangte kianga tanin honna thu gen ding, Toupa lungkim kum thu leh i Pathian phulak ni thu gen ding bang, lungkhamte lungmuan ding bang, vut tanga pakhi gui bang, vut tanga pakhi gui bang, lungkham tanga nopna thau bang, nguina kha tanga phatna puansilh bang a kiang ua piak ding. Zion nu lungkham a omte adinga seh ding bangin a hon sawl ahi. Amah pahtawi a a omna dingin diktatna sing Toupa suante chih a hihtheihna ding un, mun lui sesate a lem nawn ding ua, tuma a khua sesate a ding hoihsak nawn ding ua, khopi sesa suan tampi gamnate a bawl hoih nawn ding uh. Gamdang miten dinsa in na ganhonte uh a vak ding ua, theih ngeilouh mite na leilet mi ding un leh na grep gui uh kem mi dingin a om ding uh. Nou bel Toupa siampute chih a lohin na om ding uh. Miten i Pathian nasem mite a hon chi ding uh. Namte sum na ne ding ua, a thupina uh na suang ding uh. Na zahlakna gun uh a leh nih na mu ding ua, na zum gun uh na tantuan uah nuamsa in la na sa ding uh. Huaiziakin na gam uah a zah nih na luah ding ua, tangtawn nopsakna nou a ahi ding. Kei Toupan vaihawmna dik ka deih a, thulimlou taka hiamgam zaw ka hua hi. Huchiin amau ka thukna chihtak ngial in a kiang uah ka pe ding a, a kiang uah tangtawn thu leng ka khung ding. Huchiin a suante uh nam chih laka theih ahi ding ua, a tate uh mi chih laka theih ahi ding uh. Amau muten Toupa vualzawl chi ahi uh chih a thei ding uhi. Toupa ah nakpi takin nuam ka sa ding a, ka hinna Pathian ah kipak takin a om ding. Mou neipa ding pakhi gui a a kizep bang leh mou dinga kivatnate a a kivat zel bangin, aman hotdamna puansilhte a hon silhsak a, diktatna puanak tual in a hon tuamta hi. Leitunga a thil dawn a pawtsak bang leh huan in a sunga thil chinte a dawnsak bangin, Toupa Pathian in diktatna leh phatna nam chih ma ah a dawn khesak ding ahi.